Som Anamotani Prummi Chang Loka Thế Bhattay Sangha Bất tài ca tăng Chàng lê át thi vợ răng Hằng gia cha tha Tây theo san tam Pa rèn chèn Khang chi tê ca tê sê Tôn thọ măng ăn nụ cầm bề măng ba chê sát thầm mèng bề đầy chẳng ca yang so ta chẳng bồn thèng âm phê thô mẹ cho ma có đen doan ta cha tô sa chẳng tôn đen pom po thèn này gì băng rê sa yên mang chân nục ruộng put bò rê sát đã chôm khan đòi mô hà oi cao miền bánh nhà pra cót ni Tì ninh hông Sôm an mô tiện đi Sđạp bà thua tê sna Sôm an mô tiện đi ngày này trời ngày chan đập bì rồi rồi nồi khai a sát chnam chó sâm rớt sạ phút tạ sạ gà rạch bì bọn bà răm rơi học sập bì
ត្រូវនៅថ្ងៃទី9ខែកក្កដាឆ្នាំ2018ក៏ជាថ្ងៃមួយដែលញាតិញោមអ៊ីស្រាធានាធិបតីសម័យទៀនប្រធានដើមបុណ្យបានប្រារព្ធធ្វើនៅបុណ្យទេខនានុបទានគម្រប់7ថ្ងៃដើម្បីឧទ្ទិស កងកាមហាកសលជូនចំពោះបាសិកាយឹមសោតដែលត្រូវជាភរិយាត្រូវជាម្ដាយបង្កើតត្រូវជាម្ដាយក្មេកត្រូវជាជីដូនដែលមានអ្នកផ្ដាំបុណ្យគឺលោកហុងហេនអ្នកស្រីហុងសវណ្ណារីនិងលោកសឹមបុត្របណ្ឌិត ព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីហេនស្រីនាងនិងលោកឡាយហតព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីហេនស្រីណៃនិងលោកគួយសុខខនព្រមទាំងបុត្រនិងព្រមទាំងបងប្អូនកូនក្មួយញាតិមិត្តទាំងអស់ដែលបានប្រារព្ធធ្វើនៅបុណ្យទេខនានុបទានគម្រប់7ថ្ងៃនៅក្នុងថ្ងៃនេះ ហើយនៅក្នុងវេលាគ្រាកាសពេលនេះដែរក៏តម្រូវត្រូវនឹងខ្ញុំគណាអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គដើម្បីអរតនីលើកយកនៅពធម្មសម្ដែងក៏ប៉ុន្តែមុននឹងសម្ដែងក្រែងជួនជំនាញការលើលួសខ្វះខាតបាត់បាតអក្ខរៈភាសាបាលីឬក៏ធ្វើនៅសេចក្តីថាអធិប្បាយស្រាយបំភ្លឺទៅហើយនោះក្រែងជួនជាមិនគប់ទឹកចិត្តទឹកប្រតិរបស់ញាតិញោមនិងបកណាគ្រប់ព្រះអង្គ ក៏សូមខន្តីអភ័យទោសចំពោះខ្ញុំគណាអាត្មាភាពទាំងពីររូបដែលជាអ្នកសម្ដែងផងត្បិតអីនៅក្នុងវេលាកាសពេលនេះខ្ញុំគណាអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គគឺសម្ដែងទៅតាមសតិបញ្ញាស្មារតីការចេះចាំតិចតួចស្រួយស្រាងអន់ថយសូមប្រគេនពរនិងចម្រើនពរ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ខ្ញុំបកករណាសូមអភិវន្ទនាបន្ទុនកាយកម្បងអញ្ជលីនមស្ការចំពោះពួកប្រជុំ3នៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈ1ធម្មរតនៈ1សង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងស្ញប់ស្ញែងយ៉ាងក្រៃលែងនិងសូមនមស្ការចំពោះប្រគុណម្ចាស់ព្រះអង្គគ្រូឆេងសាវរិទ្ធ ព្រះគ្រូបច្ចាតកាវត្តកោះខ្នល់ដោយសេចក្តីគោរពនិងសូមនមស្ការចំពោះផងអនុថែគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមចម្រើនពរចំពោះអាយដំលោកគន្ទាវលោកលោកប្រុសលោកស្រីដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់7ថ្ងៃក្នុងថ្ងៃនេះហើយនៅក្នុងវេលាកាសពេលនេះដែរក៏សម្ដែងក្រែពីជារបៀបចោតឆ្លោយ សម្ដែងនៅក្នុងថ្ងៃនេះជារបៀបបច្ឆានិងវិសัจចនីគឺបច្ចកថេនិងវិសัจចកថេនឹងសម្ដែងជារបៀបមហាថែនិងអនុថែឥឡូវនៅក្នុងឱកាសពេលនេះអាត្មាក៏មិនបានសួរអីវែងឆ្ងាយដែរក៏សូមតាំងការកនាមនឹងតាំងការកនាមនឹងគឺតាំងខ្លួនឯងនឹងជាមហាថែនិងមហាថែនឹងគឺជាអ្នកសាកសួរ ហើយសូមតាំងការកនាមដល់ព្រះអង្គព្រះអង្គគ្រូឆេងសាវរិទ្ធព្រះគ្រូចារកាវត្តកោះខ្នល់ដែលនៅខាងឆ្វេងដៃខ្ញុំគណាអាត្មាភាពនេះជាអនុថែក៏ប៉ុន្តែមិនដឹងជាទឹកចិត្តព្រះអង្គយល់យ៉ាងម៉េចឬក៏ថាយល់ព្រមឬក៏ពេញបតីដែរឬក៏យ៉ាងណាទេចឹងបើសិនជាព្រះអង្គយល់ព្រមឬក៏មិនពេញចិត្តឬក៏ផាពេញចិត្តយ៉ាងណាសូមមានថេរដីកាដើម្បីខ្ញុំគណានិងញាតិញោមបានជ្រាបផងសូមរតនីនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ
Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mattho ratanatayassa. Khnyom prakaruna machasom namasaka lukam bong kong anjali. Namasaka krab thvai bangkum pichum bay nay prah trai rot min prah putta ratana. Prah tham me ratana prah sangha ratana. Đại chế ra tận na ai đo đong ngọt đâm phùng phùa đo bờ xa lơ lơ đòi sực đây cổ rốt nâng đòi sực đây chia thà là ngập ngay đời giang cày lên nâng sôm nam sa ca cạp thay bằng cung lùm cha kru say lẹ sạ mặt thao bột sập hoan đại chi prah bên này thô anu kun srok kan da stung nâng chi prah chao ati ka vọt vi hi bật miếc đòi sạc đầy cổ rốt nâng đòi sạc đầy chạy thla đài prah ang miên prah vọt tâm miên nâ lơ kre thom mê sạ nạ vi lia kriên ni nâng xóm thơ sạ mạ nập hi prop an chùm pua áp sạ pa ôn krup krup pa ang đòi sạc đầy cổ rốt nâng xóm châm ràn po nhiệt nhô mạch chá y sá ra sá mây đàm tiên Phật thiên nếp đàm bôn cực cực rút. Cả đôi chìa xóm châm ràn po nhiệt nhô mạch nhiều cực tử dô tăng ọc nia đẹp bàn nâng chơi mơ cùm pi tì chất. Tì chân ngay bàn mạch châu rùm nâng nông Phật thi bôn khuôp cùm rút bàm pi tháng ngay. Nia vỉ lìa tháng ngay ní cực cực nia. Ta-sa-va-cha-na-ngah-hang-sot-thwa Lư-hai-so-siêng-sniêng-pa-vi-a-cha Đal-pa-kun-chi-ma-cha Pa-ong-kru-bain-chai-cha-tu-na-ti Mình-ni-cư-nhiệt-nhôm-ban-lư-hai-nâu-thera-đi-ka-ra-ba-pa-ong-kru Chau-a-ti-ka-vot-vi-hi-bat-mi-a Bánh chạy tu nửa tí nửa khăn ông ca xâm đáy nửa bà thọ tế xa nà ni. Ca nà bà miên xâm đáy bà thọ kre pí cư nhật nhôm dô lhai. Mình mên kre pí xâm đáy mà đón tầng pí bà ông tê. Cư xâm đáy mà đón mùi bà ông. Mà đón mùi bà ông. Mùi bà ông chỉ nẹ xúa, mùi bà ông tiết chỉ nẹ chlòi. Chẳng bàn bà côn chìa mạch chá bà ông cú bàn trái tu nửa tí tăng nấu khá rạc cạn niềm đàm bày ở nghì sru nghì sru nửa khnóng ca xâm đáy nửa bà thoa. Chẳng bà ông cú có tăng niềm khluôn ánh chìa bệnh mà hà thay cứ bò chìa cạ thay chìa nẹ xua tăng niềm ở khnóng bà côn ná chìa bệnh nụ thay. Rước có vì sao chỉ cả thầy, chỉ nẹ cháu gì. Rốt bà nhà hà cám đà bà ông xạ xua mục nụ. Hãy xua sẵn đàn thì tật chật bà tây nâng tà prôm. Rước có mình prôm ấy dần na dần na. Rương prôm nâng chết tà prôm ấy nhật nhóm. Prôm ấy. Bà nà prôm nâng mình đăng prôm ấy thế nè. Prôm. Ô thòm mà đá nhôm kết mơ nẹ xua hay nẹ chlói mình xua tê. Mình khỏi bị cừu hay sao tê. Mẹ nế nhật nhóm. Xùm nua ca ná bà sân chỉ cừu bằng riêng sao. Ủa tìa hò thằng ngày nít đạm mê riêng. Đò thằng ngày sái cừu ở nó chạp đàm xua bởi rương mê riêng á. Cả nà bà xua máu chom cả lại chết chom cả lại chong chám mà nâng cron ba ơn tách cho cả lô xua máu chom cả lại nam chết tớ mình vi vô á. Mẹ nế nhận nhóm. Chân bàn tha. Thằng ngày ní. Tớ tùa phải rẽ tùa nửa tí mục nghìa thăm mây. Thùm na cứ bè nụ thay. Thùm ní thùm mẹn tê nế nhận nhóm. Bơm. Ảo chỉ nẹ cháu rồi bà nhà hà căm. Ê chông cả nà ní prô mai bà ông cú. Bà nà prôm ní prôm tầng phây tầng nhì tầng nhò tê.
ពូនឹកឃើញភ័យដែរភ័យខ្លាចកលោចំប្រអងគ្រូសួរកលែងណាមិនចេះទៅវាខ្មាស់ញាតិញោមហើយបើសួរមកចំកលែងចេះអានឹងកលោក្រាន់បើអន្តិចមែនទេញាតិញោមបើចំកលែងចេះទៅវាក្រាន់បើអន្តិចប៉ុន្តែខ្ញុំកណាតាមពិតទៅនិយាយបដានឹងភ័យពុកភ័យបដាបុកពោះទញីទញ័របដាទេ ពូមិនសមនឹងឡើងលើក្រេធម្មេសនៈអង្គុយស្មើជាមួយនឹងព្រះអង្គគ្រូញាតិញោមបើនិយាយពីតួនាទីហ្នឹងក៏តោជាងបើនិយាយពីវសានហ្នឹងក៏ខ្ចីជាងនិយាយពីអាយុហ្នឹងក៏វាក្មេងជាងទៅទៀតហើយព្រះអង្គគ្រូជាព្រះវិន័យធម៌អនុគុណស្រុកកដាស្ទឹងចឹងស្មើហ្នឹងចវាយស្រុករងណាញាតិញោម ហើយនៅក្នុងស្រុកកដាស្ទឹងហ្នឹងគឺការគ្រប់គ្រងរបស់ព្រះអង្គគ្រូអញ្ចឹងខ្ញុំកណានេះដែរជាកូនដែរជាចៅហ៎មិនសមណាថ្ងៃនេះឡើងលើក្រែស្មើជាមួយនឹងព្រះអង្គគ្រូទេប៉ុន្តែធ្វើម៉េចទេញោមម៉ាយតាមញាតិញោមម្ចាស់ដើមបនិមົນហើយចឹងសុកចិត្តតាំងសតិឲ្យមមតាំងស្មារតីទោះបីជាភ័យយ៉ាងណាក៏ចេះតែខំដែរណាញោម ប៉ចេះតែខំចេះតតស៊ូធ្វើឯងនឹងវាក្រាន់បើប៉តាមពិតទៅអត់ទេដៃអានេះក៏វាញ័រមាត់អានេះក៏វាចេះតែញ័រប៉អូភ័យពេកប៉ណាំអីទេនឹកឃើញតឡើងលើសៃវៀនហើយទ្រាំបានប្រមាណទឹកចេះតែទ្រាំទៅណាញោមប៉ โอ้ยยืนลางมาเลือไซเวียนหายจังต่อตังให้เป็นนี่นักเคยแต่บานประมาณตึกโยปันนั่งพวกขยมกุนามุนนังพร้อมตัวตัวเพรียจะเปรียนุไทยสมคอสัญญาจะมวยประอังครูปีจำนวนสั้นหรือก็หาวถ้าคอปีฉนัง ไอ้บัตรทาคอปีฉนังนี่บ่อองครูอาจตัวโยบ้านอันนั้นยืนชันต่างออกนี่ไอ้บัตรทาบ่อองครูตัวโยมบ้านเตะอันนั้นเพื่อไม่เตะมุนเตะบ่อองให้ปะจังสัญญาปีจำนวนจำนวนตีมวยขยมปกุณาบากอ้อยปกุณเจียมจ้าสัวนั่งสัวมาสไรตั้งกุมปีเปรอะปิทอม ตั้งประสอดเตียงแปลวินัยปมใบเมินบุญปอนประทอมอคันสัวมาจ่อกับปันอสัวจอมกลายนาเจ๊บานกลายนามันเจ๊สมกุมสัวนึ่งจำนวนตีมวยไอจำนวนตีปีกะโลกยมกะนาชลอยเต้าวิคอตรังจำนวนนี้มันซ้ำรุมเวียดเวปุตตะใดกา ឬក៏ថាឆ្លោយទៅសពេចសពិលមិនចាំអក្ខរៈជាជំនះភាសាបាលីអថាធិប្បាយត្រង់ចំណុចណាមិនសមរម្យសូមប្រគុណជាម្ចាស់ជួយបន្ថែមនឹងឲ្យពេញទាញមកឲ្យត្រូវឲ្យត្រង់ទៅតាមអវតារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងផងនឹងសំខាន់ណាស់ហើយមួយទៀតក៏លោកខ្ញុំប្រគុណណា ปะปอลเปี่ยสมใดตรังจำนวนนามวยมันซ้ำรุมตะลือพระองค์ครูสมอาพระองค์ครูนั่งขันไตอภัยอดโตดาวขยมกนาในพองโปรขยมกนาโบซากระนกใช้ไวกระนกไม่สำเร็งก็มันเสือปรัวจำก็วิตัดพลิกนั่งก็วิจารณ์เรื่องพลิกนั่งเจตพลิกมุกพลิกกล่าวนะโยม ว่าเรานี่จะเต้าจะเต้าไอ้ปะปนัตโตใบจิตชาอย่างน้าก็มันเศร้าโดยปะอังครูได้ปะในตำสามเชียงกำลับปั๊มปั๊มไอ้ปะอังครูโจ้สายหายบานในเย่ปีโซระยาวันวิริบเลยตะวันนี้นะโยมปะไอ้บะธรรมานั้นตำเชียงมาติดติ้งไปมันตอนเรียบเลยประมาณเด้ ปะปนัดฟื้นไม่เต้ไงในปะอังไงมัดมัดไอ้สมแก่คณีพองกันนะปวดเหยียดโยงไงในจราน
Cả bị thằng ngày xa lá mình sâu chán rồi thằng ngày mình bơ thằng ngày lửa sâu tờ kê bí nhật nhộm chơi màu chán. Chẳng bàn xua xua tờ kê lai na chết bàn kê lai na mình chết xong cùng xua. Chẳng đầm bây giờ nghe xua nó khăn ông ca xong đánh. Nhóm bà con á xong tờ tùa phê rẽ tùa nửa tí chìa bà nụ thay. Xong bà con chìa mà chá nè môn tiền trịp. Sa-thu, kalau-se, ayasma, anu-thera. Mình anu-thai-phôn, đo biên ayu. Chẳng cứ anu-thai lục prom tật tu lo hoa nhũng. Nâng ai lục prom tật tu lo, thua chi anu-thai. Đồng bây, đo srai, nếu bà nhà hạ cam se, se, nếu không cảm vật thị bôn đại nhiệt dụng bàn bà rục thuốc nông bề bà lìa bề cà bề ní. Chẳng cứ ngày ní đại nhiệt nhôm mà cha sầm mây tiên bà thiên đàm bôn nâng nhiệt nhôm bụt bò đại sát của bàn châu rùm nâng châu rùm được nông cảm vật thị bôn nâng có chiếc cách đầm bây nhang được cảm vật thị bôn ní đầm bây bà bật tư. Hay bọn này anh cứ bởi rộp thơ nâng đầm bây tư chôn tỏ đó nhô một ba sĩ ca dâm sợ ốt để trời chỉ phẹt để dìa trời chỉ mà đai bằng ca trời chỉ mà đai khá mêch trời chỉ đôn nâng bàn thơ ca kỳ rì gia cùng rộp vào mùi tháng ngày nâng vào mùi tháng ngày không tháng ngày xa ảnh đi. Hay nâng nông bê ca này hay có xâm đai anh chỉ bởi cha vì sao chỉ ni, bởi chỉ cắt thai vì sao chỉ cắt thai. Ở lâu này có tăng cả cả niếm, tại đó bọn ông cụ xa vật tạp bài nhau trên xa vật rất. Đó chỉ bọn cụ cha đại ca vọt cọc khăn ôl. Nâng là thua chỉ nụ thái, hơi có lúc dù prôm tự tu. Nâng prôm tự tu hơi lúc ai xua tự cả lại ná đây lúc chết. Nâng bọn cả lại ná mình chết không xua. Ở lời thầm áp xua ấy chả ơn kia bị bọn đi tới nhũng. Nâng xua một tí. Tiếc khả năng nó phải tiến là nhiệt nhũng bán và rục thừa nâng. Nâng ạ, trong đăng thật tiếc khả năng nó phải tiến nâng lục nhớ chỉ bọt tớ miên và màn bắt ở nụ thái xong vì sao chân đi. Phần tê thề rạ bò bất bà mạ hà thai đò chùm ràn. Phô sa thổ vô hay nhật nhôm chia sa thụ sạp bà rọc bà rây từng lái. Lào ni bà côn chia mạch cha bà ong cú bàn cháp chia xùm núa xùa màu hay xùm pí. Khăn ông bị thi bón tẹ kẻ ná nụ bà tiên ni tay mặt đông. Ta bị thi bón tẹ kẻ ná nụ bà tiên là nhật nhôm cùng bông ta bà rô thuê ni miên bà man bát nhôm bà côn ná. Xong cho lời thầm miễn bì bọt xong bàm hà thái này muốn tiền trịp. Sa thụ ayasma nụ thái thề rạ. Mình yên nụ thái đò chấm rán. Chẳng tiệc kỳ nà nụ bà tiên. Đẹp nhiệt dụng bàn bà rục phơ ní. Lần bà nụ thái lụ thái cắt chẳng chỉ bì bọt. Nâng chẳng chỉ bì bọt nâng ấy khá nụ thái xong vì sạch chân đi. Phần tê thê ra bò bất bà mạ hà thay đô chùm ràn. Bị bọt nâng miên ấy khá. Là nhôm sạp bị tốn. Chỉ bị xét nhật nhôm mà chạc đàm bòn. Bởi dương thơ bón. Ở dô lùm bì nấy khăn ông bị thi bón để dương cùng bông ta bà rộp thơ. Bùa xâm khăn á ná nhôm mà chạc đàm bòn. Rương lôi cả rương ấy tụng mà đông tâm ấy thế. Bơ, công tờ phây ở rừng lôi nâng ná. Bạn khóa nà cầm ai phlech. Bơ, tiệ kẻ nà nụ bật tiên nâng miên bì bát. Tiệ kẻ nà nâng mùi bát à nụ bật tiên nâng mùi bát. Tiệ kẻ nà prai thá khẳng sát đâm. Rư co khẳng thấp bông. Sạp toàn ế. Tiệ kẻ nà prai thá khẳng sát đâm. Rư co khẳng thấp bông. Mùi tiết à nụ bật tiên. À nụ bật tiên nâng cứ chỉ tẹ kẻ nà tiến đa bực cô bàn phư. Ta một tư đo nẹ xa lạp. Bờ cứ ta một tư đo nẹ xa lạp. Rứ có cam đa bực cô chưa chia.
không bỏ bút tờ xa xa đẹp bàn lẽ nơi mà chê để dạ cư sẽ đây cầm nanh nợ khơi tha nhiệt bao dương để slap tư phê để dìa bao dương để slap tư rưu còn nhiệt mất là bao dương để slap tư khmien ở vấy kram pi tì băng lực bón tẹ kẻ ná nộp bật tiên nâng tì chẳng bàn dương nợ căn bà bút tờ xa xa nè môi nè môi ai tình nhiệt bao dương slap tư tay ta bà rốt vừa nợ bị thị bón tẹ kẻ ná nộp bật tiên nâng anh ấy bị rương bị thi bon khuôp cầm rộp bầm pi thang ngay rương bị thi bon khuôp cầm rộp mưa rơi thang ngay anh đang việc còn tại chỉ phía kia mà phía xa cứ chia phía xa là bon là sọc tay bẩn nó bẩn tay là khăn ông cầm pi bà bộ tà xa xa cứ bỏ ăn xâm đá nhầm pi tia khả ná nô bà tiên nâng anh bộ tia khả ná nô bà tiên xâm đá nhật nhò bái ná nhóm chân dương là môm tròn chăm dương là môm tụ tụ đắng tụ tụ squal chia bị xé nhôm chăm che ao tài dương prà rốt nơ bị thi bón đầu tư đòn nẹt slap ao chmua thả bón tẹt kẻ nát nô bật tiên nâng tầng a nhôm sạp to này nhôm dây ơi nhôm sạp toàn ấy toàn đội đi côn tế á chẳng ai tự dưng vừa bón đồ tư chuồn đòn nè sạp mua thả bón tẹ khẻ ná nộp bật tiên nâng tầng a chẳng nhóm của ná xong châu ruộng bần lý lư khoa khá cả la tròn ná xong pra mạ hà thái chuồi bần tham bần bênh xong để môn tiền triệp sa thụ triệp hỏi an bệ nội thái chẳng phong nội thái lục bàn về như thế nằng pi đẹp khả năng nộp tiền đi nằng cắt chân chỉ pi bát đẹp khả năng bát nằng nộp tiền nè mới bát hay bận đẹp khả năng nộp tiền đi cứ biết phơi là nó cứ tụ bày tháp mở rồi ngay rồi cầm bờ ngay cái đây bon khu miền Nam cái đây cần nơi không ăn tận đấy đẹp khả năng nó phát triển từng o nằng pro tháp bon nắng kết thúc bờ rúp từ đó nè slap nằng hãy bon đẹp khả năng nó phát triển đi mình men thả chăm tới cầm bờ ngay tới nhổm xong bây tại phong sầm đai được không cầm pí lục thả nè slap tứ rộp trăm chấp bị bay thay lang tử, nè chấp bị bay thay tới chmu ta tẹt khả năng nộp tiền này, nằng chẳng cứ tẹt khả năng nộp tiền đấy kì thưa đầm bay ở tư nực tờ đòn nè slap, nè đại ban lê hầm pi lục nấy tờ cán lục hầm một hồi nô, à lỡ khi nhom của na chọn đăng hầm pi thả, đại bọn bỏ sai hầm pi tẹt khả năng nộp tiền nè nấy nàng hay đẹp khả năng nâng miền nơi dịch đầy giang ná hay ở nụ bật tiên nâng miền nơi dịch đầy giang ná cho ngài bọn nụ thái nâng bỏ sai chi bằng to tiết sống với sạch chân đi phần tê thê ra bỏ bật bà mạ hà thay đô châm ra ơn lâu chạp đàm chạ rực xuống á nhóm xuống mùi mùi hay ở thà thị bài nâng tụ tiết bà cài xua chẳng bàn chê thầm miền cầu tràn á nhóm bà nà lâu nế riêng bà dìa khá hai bà cà muốn sao bà dìa đế đó học chiên chật ấy cầu nà lâu nế bà dìa nà sao xam sai ha bà ấy nhóm con lá nà khơi ta chê thầm phây bọc bù tà nhì tà nhó bọn nó khơi mà nó ở miền an ấy thế nhóm bộ an nắng bị tội bế an ta tự lê đi bộ tự lê chung vinh bọn nó khơi ta mà hà thai xua má bà chlòi tới bà thai mà hà thai mình toàn chiếc bà nắng đang đi môn tự cà khá náu đang tự chiếc tự lạch của bạn, tự bông của bạn, tự cao của bạn, màu chương của bạn nắng sợ tất đang tự chiếc với nhóm chân an nắng an ta tự lê á ná
ai mùi tiết nó khơi ta an tật đầy ní tật đầy bà nụ thai chẳng bà mà thai cả lấy mơ tâu bà thang nghĩa tâu khẳng kói việc bà chẳng mối nâng tì xả nát bà đồng miên bà phía ai bà thai cả lấy tâu khẳng thấp bóng việc bà chẳng mối tì xả nát bà bà sáng lục cung ai bà thai cả lấy mau khẳng chơi nhận nét việc bà chẳng mối khả nhông của na ai bà tha cả lấy tàu khẳng mốc ba sát tập bút bỏ sáp chừng vót cọc nol chừng mà thấy tàu na mũi tê chừng ai nâng ăn tập phân nâng nó nhôm bơ nâng ai nâng ăn tập đầy bò dưỡng á chơi tầm khla chứ chừng bà mà hà thái ban đần đần xuống ẩm pí tẹo khỉ nát nâng ở nụ bật tiên ta miền nơi dừng nam chẳng tiệm khẩn nạ bà tha khẳng sát đam nâng khẳng thấp bốn ở nô bật tiến bà thật ta mở tư ái đo nẹ sát lam lâu ní xua nhiệt nhôm tách trăng để thư bốn được tư chùn đo nẹ sát lam nâng sân mưa hai đáy bàn nhôm thư bốn khuôp cầm rô bổng bì thương ấy đầm bay ở tư cửa xa đo nẹ sát lam hai đáy nhôm bàn thư nhôm chả đàm bẩn ở đắng ấy vì vô á ấy cho mình nhôm nó khẳng ca nó đắng ấy phù hòa đấy ban oi tình nhiệt bò dương slap bong bòn bò dương slap dương trâu thư bón tệ khả năng nó bật tiến ở tư pha chun cọt đà xa ấy bơ đại sa tại trong bàn bón đại dương cùng bốn ta bờ rộp vớ ủ tứ chuồn đa con prua pradamien praphe chia âm mà cha đại dương prang trung swai yul chưa chia chấp ba mươi pi bờ cột cột ru ca đại miên chỉ vật ru nới dương a chư ru praprata ban cưa sai tụ tam cam chẳng bê để dương slap tớ để ai cho rùa rùa có dương slap tớ cát nổ tí đổ tây cả lãnh xem xánh có ả sáy tớ tam cắm đổi nìa chẳng đòi xa tớ chưa chạy tớ lư cắm nâng pho rạc bọc cắm nâng nhôm ấy bàn nhôm nâng sọc chất chậm nai trọp xâm bát thôn thiên khi miền ấy tì bằng kram bì bọn cửa xa để khi nhóm bàn thư nâng tê đàm bay ở tư cửa xa chùn phẹ để dìa rạc bọc nhóm đàm bay ở tư cửa xa chùn nẹ mà đại bọc nhóm nâng dìa rạc bọc nhóm chân bàn chạp đàm ruộm ruộp xa mở kì khi nìa chờ môi nhiệt mật bọn bọn bà rốt nơ bì thị bọn tạ khả nà nô bà tiến cùng rốt khô bẩm bí thang ngay nâng anh chân thư nâng thư đàm bay ấy đàm bay ở bàn bọn cửa xa đo nẹ sạp nâng phong đàm bay ở bàn bọn cửa xa mực lư khuôn anh chỉ nẹ bà thư nâu sẽ đáy là ó nâng phong mẹ nè nhôm dây mẹ nè bà xong bay từ nhô mà cha đam bón ở thơm ai chưa tự chật bật tay bạc gọt khả nông bê nâng đôi khả niên chăng thư bón khả miên ở vây khả mạng bí chàng ban chùm nay nị bón mực lư khả lôn ai nâng phong chàng ban chùm nay nị bón cổ sao nâng ủ tư chún phà rì dìa nâng nạ mặt đai chở ti sở lãnh rạc bọc nhóm nâng phong bàn rò hô đo nị môn bà côn chia mà cha tiếng bì vọt màu xâm đánh bật thò tê xa nà nâng tiết nghề tê nó nhôm nó chẳng nhôm khám prăng vịt cửa sáp áp nữ bọn tệ khả nà nó bật tiên nó ngồi bàn tràn bọn nằm bàn xâm đánh vệ nhê tô ở tràn thì bố mà hà thái lục xua ta cách ẩm bí tệ khả nà nâng ở nó bật tiên đại tệ khả nà prai tha khẳng sát đam khẳng thấp bông tiên đà bật cú quả bấy chưa nở cam nâng phò rạ bọc cam rùa dương bị cha là na chỉ vật để rùa nực non bị vọt đạn này nhôm p để dương miên chỉ vật rùa nỡ dương ai bập bờ tự bán đòi phải chay từng lại buồn mẹ nói nhận nhôm à sai bập bờ tự bán cứ đòi phải chay buồn bà dương ót phải chay buồn xua nhận nhôm rùa ca để
rùm cà tê chăng mình nu đài a rùa bật tờ bán đòi bật chạy bốn chạy vỡ rác bán là bát sản sản nâng cái liên là phê sẽ chạy bật chạy cho nhiệt bò dương để sản tờ nội nhôm mà bò được phô ấy bò được phô ấy không miên bật chạy bốn sản rác bò được phô sản rác pra pra đôi chia sản than mình nu sản lộ dương nâng tê à chơi rùa bật tờ bán cứ để xa tại bón cổ xa lòng bi con cháu thừa tư chù nâng anh chẳng bàn nhiệt nhôm trà rì bì cha rà na tù bây chỉ nẹ cro cái đây tù bây chỉ nẹ miên cái đây miên trọp sả mát tràn miên sả bát tay tùa chê ta khom prang thư bây giờ mình bàn thư bón ấy thùng đóm cái dương bàn thư bón xong cả ta tẹ kẻ na tiến tội mùi đài mẹ nó nhiệt nhôm đàm bay ấy đàm bay ta mùi giang cốt cứ đàm bay ở bàn bón cổ xa nế đại nhôm cổng bông ta bổ rô phụ tư chún đó là ba sĩ cá dâm sở ốt nâng anh bà nà dư nâng về ọt đăng ọt đăng tha bổ bôn bọc nhôm slap tư tờ ca tì na tư nó mà đai rồi bọc nhôm slap tư tờ ca tì na tư nó bà nà dư nâng khờ nhờ nhiệt nhôm khlát nâng khờ nhờ an ấy an bón cổ xa ế ở thế phải gì là bác nhóm ca miên chỉ vật ở rồi nơi còn thơ bọn nâng bàn trà ná bọn cử thân vọt ná cổ quạt thơ bọn ca vọt ná cổ quạt thơ bọn ní bọn nô cổ quạt tớ còn đai chào kỳ tế đó chấm loại khá dương an tử lưu bọn cử xa nâng đài mê nế nhật nhóm an tử lưu bọn cử xa nâng đài bọn tay mùi chấm nói tiết xong chấm ràn bó phát đam nhiệt nhôm chê. Công chê ta an an phết ná nhôm. Bơ, công chê ta an an phải giặt plot sở tê tâu đôi chì niêng. Niêng ấy bảo an cừu đôi chì niêng bật tùm chá nghe. Ca miên chỉ vất ở rùa nâu. Khám prang ná thư bọn thư sạc đây là o nâng bàn chán. Khám prang thư bọn đọt ngày mối có để nè trâu xa phải nè tiàng xoa mấy bà đây bà bôn nè nhũng. Đò xa phá tớ à kẻ nạ chi vô nè chất trong cầu ý. Nước khơi tớ đò câu nì nó. Chê tớ nước khơi xa nó à lo à lại rừng câu. Đò xa phá tớ plọt xa tay bình nhiên mà plết nâng tớ ca chì prai để nó nhu mử. Khơi nhỉ. Phật sở tê bình nhiên mà phát nâng sạp tờ ca chìa prét ở đây dạp bê bẩm bờ thằng ngày. Đòi chẳng tới câu trà nâng tù tù xua bảo ông. Bảo ông có prap hai đi mùi tớ bàn nòm khả nìa mà vĩnh khom prang thư bón tia kè nà nô bà tiền nâng nhô mẹ. Đàm bây ở từ phát chùn xoa, ở từ phát chùn ở bốc mà đai bà quát là bàn sạp tử. Chẳng đòi ca ở từ đó bà quát miên ca trôi tật nâng tật tia kè nào tụ nâng phong. Rồi hô đàl miên nâu ở trên là cách cách sẵn xăm nâu bón ở từ sở cách ở cách để trâu ở từ nâng phong. Đó chất là bác quát trẻ thả là khăn cả nạ bê đa cầm bông ở tư. Bọn nàng anh có xâm rai phát đoàn nè sạp nâng phliềm phliềm. Bạn là dưỡng bài ở ra mộc vinh. Đội nhiệt nhôm chẳng cầm chê ta an an ế. An ta khi nhóm nâng miên sàl pram. An ta khi nhóm nâng sàl bầm bay. An ta bọn bọc khi nhóm nâng trà ná. Sạp tâm nghe ta kát nở rụa tê. Sạp tâm tơ kát chì prát nâng tê. Nên bà giá đá chì vua nè chất trong cài mấy nhẹ nhôm ạ. Sạp toàn ế. Toàn ế. Chẳng cầm ai nức á nhôm ná. Bơ cầm ai nực câu nực chào nâng bê. Chế đôi bà xong ấy mùi bà ăn. Bà ăn cừu xùm nay ca muốn nhận nhôm đăng á. À chi vuông là chất kết hướng xà lanh chà bơ. Xà lanh chà bơ xì à bà xà cô tớ. Tớ ca chê chai chọp chà bơ nâng nhôm khơ nhé. Chẳng ngọt bàn ấy. Ê đệ nhôm khlai chẳng chê thà nực. Chê nực khơ nhì ta. Chê thà nực khơ nhì dây ấy chẳng tâu. Làm số ở chi vua này chất bạc ta vì em bán. Vì ở tàu ná đâu ta nâng. Nó nhôm nó. Bơ tàu ná vì em chẳng ai. Chẳng công nó nhôm ná. Bơ chẳng bàn. Ai tự dương prà rốt.
nơi bị thi bọn ấy môi rư có bốc mặt đai con cháu bỏ dương chứ tay thì dô bà bút tử rú dô mặt đạn tăng lục ôm mà chai nét đặc nô mà nà mà sạc ká bút tử côn thoa mà côn đàm bay ấy đàm bay ai chỉ vô này chết bỏ dương bê đa cùng bông chứ nâng chứa nâng đạt ả rôm thì mũi tử lước côn nây bà rát tử nạ trai rà hô đào dương dô của thoa đai chỉ riêng là cả thoa nế sầm ráp đặc nó mà dương rùa chạy nâu sẽ đầy tục con này dương khá mềm chăng đế khá ọt đấy chứ lỗ mà cha khá dụ học sắp chất sắp bạch sắp toàn sko vọt ở mạch phong toàn sko sắp pram ở mạch phong toàn bàn phư bôn mà đong phong mơ ta chạp đam thả lẹ khuôn chứ đà lên rút đọc thằng ai mà phây thằng ai chạp đam hổ lộ mà cha ai thò mẹ nó nhật nhầm nó bảo hổ lộ mà cha ai thò hổ thò mày đi khai cái lô mình lộ mà cha ai thò sẽ bảo hổ bút thu mà cái lô bằng bay khám mày đâu vì vô này dây nà này dây nà vì vô bút thu mà cái lô bằng bay khám lô mà cha chè sô thò ta ai chè nâng khơi mà cà lô bay khăm ngọp tơ tơ khát nở rụ nâng tiết chẳng ọ tê nà nhôm ná tăng sở tê ỏi môm bì cha rà nà hai bì cha rà nà tiết bí đầm nà nây chỉ vật bà dương chỉ bì xé đôi được nông ngày ni để dương chưa chết từ lư cam nâng pha ra ba cam ra hô ban prapret nơi bị thi bón tẹt khi na nô bật tiên làm bay ở tư cửa sáu chốn đào phe để dìa ba nhôm hồng hên nâng nhẹ mặt đai ra ba nhôm swan ở đây nè còn là ta mưa tao ngày nay riêng khoan ba chiêng ngày slap ba nhôm và riêng sra srai và phẹp pram prain tay sơ ca tục tê thư mây tê dân bị cha ra na than là slap tê gọt rùa chạm tục mùi cả nạc bọc gọt hai nâu tử dương là miên chỉ vật rùa nâu nê tê để miên tục ba mình tục chư các ba chú cung của tục chú kê đá ba mình tục chú kê của tục đại chục trường ấy chư sọp cổ bài giang rồi hốt ba nhà hai cam này chỉ vật ở môi tới chỗ môi ở môi chỗ môi vì mình che cho vì mình che hai chân miên ta khám prăng rồi loa luôn đầm bay ở rồi chá nơi sẽ đầy tục dừng đá ta ta mìa kia nơi bạc bụt ta sạch sạch đà miên bạc thò tiàng bầm bay mơn buồn bòn bạc thò mà khăn thò na chia của sao đặc nò mà dương ba nâu sạch đây sốc sạch đây chùm rán dương khom prăng thứ dương khom prăng cửa rốt ba đệ bát thò na đệ đặc nò mà dương ba nâu sạch đây tốt đặc nò mà dương ba nâu sạch đây vì nế à nâng dương có cua công bạc thứ dương trâu lẹ chào đạp tò nế chân đâu nhôm ở ba sẽ cá dâm sợ út để cốt lè luộc ní từ can lô khẩm mốc để dâng bàn bột phước bòn ngày ní đôi khi hình chân dâng mình đăng tha mà đai ba nhôm từ ca than su nâng cả nhôm mình đăng cốt một ca chia mà nô nâng co dương mình đăng từ ca nó ba giờ phun co dương mình đăng bòn tái dương mình đăng dương miền bòn nâng chật tì păng dương miền bòn nâng chật tì à àng chẳng bàn tre đầm miền bập hiếp bằng sầm đai tha giờ tì hay nế cả tàu tha nế ca giờ tôi chở ra té nẹ vì bà nhiệt nam môi từ ca nông tì được thao tiếp pro ca giờ tôi chở ra đáy vẹt cháy tôi chở ra đáy mẹ nô tôi chở ra đại ít mình nát po nhật tê trên là tam hà tha na phẩm môn cho tấu cơ sôm ao đồ đồng đói chạy ti được thao tiệp nút đào đại chiếc cư bòn nỉ đạp toa nế toàn toàn đóng cho tấu à bờ chăng ca na để dương bập bật nơi ạ của sa lầm mơm phlọt sở tê tư ban tất cả đặc năng phổ phụ phum này phải đôi chỉ khóc phải ba sẽ có quan ta prát para te to phải chi vi ta prát này chia mẹ ta là hệ cả prát ấy chỉ đá mà nâng cái lo còn bàn tách thì bưng lửa bồn cổ sát để con cháu tư chủ nâng bàn nhiều mày ấy cho sẽ bật vừa cam đồ thung ngôn thung ngơ
miền phổ bật pa na tế ba phong miền át tử nì nâng phong ra hốt miền áp chia ba tế biệt biên chong cùng nôm chung phô nẹ đọt tế dân phơ cam thun thun lỗ mình phó sở tế tớ bàn tất cả nơi ạ bài dập hôm miền ấy đốt nửa rụ ấy chế đam lô hạ công phi nửa rụ ấy tớ anh đang dương mình ai tớ tu bọn cổ xa lầm phi con trao tư chùn ba này ná nó nhôm nó phô cam năng việt thun phê còn ta ba chấm nói mùi tiết bởi dương đăng tạc có bàn tạc ca chế tê và đá dương đăng tạc có tạc ca chìa mà nốt anh đang việc còn bàn tách dương mình chấm bạch phù bốn là tư chùn tờ của bàn mẹ nế phù tê và đá cái xa nọ hà tấp cái miên xa ba tấp xa mạp kê pra pra còn là nạc hơi chóng chạy mẹ nế nhùm phù tìa ho chóng mọt đọt ấy mùi đâu dù tìa ho ấy nà có một tí ho là chạp chai mà xua nâng bê xe bà dương còn nó khớ nhá tê vào đá cái chạp đá mà bà chẳng nhu mất đạm mà tha pi tha sai thoai đòi tê vào đá nhung đá khớ nhò hế đá tê à nó xe hấp đá tít á của tí ho đạm mà tha pi tha nó gửi lại anh bỏ ngay mớ em bà xanh là ôm rủa cháu là cha ớt ở lâu đó miền nà vô miền cha ớt nó lại vô nó ngá bỏ chẳng ngờ tì đó mà nú đôi thơm bàn bà chè bà kháng đàm chẳng dừng miến nơ bà chạy buôn xùm ra bà bà miền bài tức nùm chùm nấy trái sạch miền cả áo xe liệp bè bà bà cổ còn hai tì xà nà ấy đồ xòm cua chẳng có dừng màn á cho tư phà bòn nâng chùn tự bàn đây bàn tay con để dừng vì ọt đăng, chúng nói xong khánh cứ vì ọt đăng nó ngá nhộm mẹ nế à thơm á còm đăng nhộm nâng còm đăng người bởi thơm á đăng tha à, nhộm dâm sở ốt còn xa tơ tờ ca tì nế bởi thơm á đăng mơ khứ nế thơm á dùm mà prap nhộm nái bởi thơm á đăng ê mà hà thái cái lô lục đăng ấy đăng ấy bơ ê bởi thà lô mà hà thái đăng ấy nâng có tam nâng tâu bà nà vay đa xong khánh dương miền bón tia khả nà nô bật tiên nâng cư chữ tí à an miền sạch đây là o đại dương cùng bông ta bà rộp thơ nợ khăn ông thang ngày ní chữ tí à an xâm ráp ở tư chún đòn nẹ mà đại bạc nhóm đòn phè rì dìa rà bạc nhóm chân bàn cây đầy dương trâu thú nợ khăn ông thang ngày ní cứ chia bởi thị bón tia khẻ ná nô bà tiên nâng ai miền bón à vây ở bàn xâm ráp phál ở bàn chạp bà rù ruôn toàn chết đòn nẹ sạp đôi bởi thị bón tia khẻ ná nô bà tiên nâng tê bởi thị bón tia khẻ ná nô bà tiên ní bởi dương trâu thú ai bà cóp đại ông rồi bảo viết lươn á nhung lươn chạp xâm ráp đòn nẹ sạp nâng lươn bạn bởi dương thư trao đá, bạn bởi dương thư khó. Anh đang còn lươn đây. Bạn mà hạ thai lúc xưa ở nế, bạn là phải cho nó thích đâu. Chẳng bàn bà đàm miên, bà phía, chỉ ôm mà chát bà ông xâm đai nực khăn ông cùng bí tệ ra cột đẹp sâu. Tệ ra cột đẹp sâu, đó chỉ nực khăn ông bày đọc hà sập bà môi mà đắng bày đọc hà sập bà mà đắng chẳng phụ lệch đá nhóm. Phong xâm đánh tha ôn ở tế ô tà căng vô tháng dạ tha tân năng bà vát tà tế ê bà mê vậy tao tân năng bê tà năng ô bà ca bà tế tật thlẹ cho tử lư tì tuôn rò mênh hô tà căng tì tùm niếp đôi mà đạch mênh tiên đa bà cú lòi ha ông bì lục ní co rò mênh xâm đánh phát đoàn là sạp cả đô chân nọ đầy nhôm vô lễ nhôm đại khơi ti cảnh lai để pua đại tật khâu bị ti pua tật can ti tia vậy hay khâu tật lươn đấy lươn na chẳng bon tia cảnh na nó bật tiếng nó cứ lươn sầm lại phật đoan là sạp phliem phliem chẳng nhôm mà ai để dừng vừa trao tật tam ăn này tia cảnh na nó bật tiếng sầm lại lươn na chẳng bàn nơi khăn ông ạc thạc kạc thạc bà đồ miên bà phía bà ông xâm đai nhố nhung vì rương mùi tế chồng phá lệch đáy mà hà thay ọt cả ao xe liệp bẹ tư miên này ná ở nơ cơ cũng đôi chì rương niên vì miên nơ cập bà đây và nhung khơ nhế
bơ miên cả áo na sỉa bé anh ở cơ đã xa tại phao cám mầm pí cà niêng miên chỉ vật ruột nữ tôi lôi cả áo kì bề miên chỉ vật ruột nữ lôi cả áo kì chẳng nhau mẹ bàn tay niêng bàn phước bòn bàn tràn đầy đòn niêng sạp tới tất cả nợ khăn vì miên mà ha sầm mót này nó nợ khăn vì miên mà ha tức sầm mót này nó bắt nó ót cả áo sỉa pé đào tiền đấy mà nẹt đai chỉ nẹt đai chỉ nuôi nâng khơi tự ót miên cả áo sỉa pé nâng cửa xua cho hai đầu với niềng tì và thị đa ai nâng ót cả áo sỉa pé bắt nó ruột riêng ấy mưa tới được sát bắt nó khơi trăm có ba thằng lớn nhũng đòn chẳng tới niên của pram pi papa cam là niên niên bàn sang đời xa từ niên nâng bàn prapat na a của sa là cam lôi cả ao kê đòn chẳng tới về thôi nhom nâng bàn một cá chia về miền là cặp prai là khnóng tây sầm mọt nê bàn tay nhom miền về miền mía miền cay sầm bol chang rầm lệch nâng xa đời xa từ nhom nâng bàn vừa bon của sa bàn vừa tiền bàn rọ bàn chỉ môi nâng bờ son đòn chẳng tới tiền này sạp lừa hai anh nát tầm món nhom đó là nát tiền cả ao vì khăn ông sầm bơ vậy đấy và tiền cả ao là khăn ông sầm bơ để cọt đa chun tờ tam sọc tờ tam tây sầm mọt nắng gió cả ao bị khăn ông cả lan để cọt tục máu hoi tờ oi niếng đạp tòa đài chân đào pê hoi tờ đạp tòa đáy cả ao nó bạt anh nhôm chứ ngon lễ sao bảo hoi tờ bạt chứ ngon lễ chứ ngon là nó cho hai đấy bạn bạn chẳng nhôm à bơ đào xa tái dừng thưa bọn năng việc kho đàm bay ở ban cả ao sỉa pé đào niêng về miền là cả pét lô tra thì dưng nhá cả ao chấm búa bờ cô đai chỉ né miền sơn dừng thưa chỉ muốn là miền sơn lấy dừng ở từ chuồn tới nâng từ niêng ai sầm rạch ban từ ái từ tua gió cả ao núi vô mà sỉa pé năng bàn đòn chẳng tới niêng của miên nó cả prai nó cả prap từ tiên tham bẩn lâu cả nát nhóm mệt ta nhóm sầm do cả ao nó do từ chun đòn là miên sơn hào tư cả sa pha bọn nó đào nhóm phong tư cả sa pha bọn nó chun đào nhóm phong vì chọp chun là lưu sầm pơn nó miên là ba sọ mà nét nhóm căn từ sa sơn pram chọp là o na mình đai loại đai tê ủa từ tại cho pi sầm pơ nâng sầm ma tiên sờ pram thamay tiết mẹn đôi dương của ba sau ba sẽ ca lục dây lục ta nó bị mục lục này đấy nhôm kla sờ pram và nơ tu sạ bình khuôn nhôm kla sờ bầm bay và nơ nơi tết về kla khăn câu này mà đong đong bà này nó nhôm nó mẹ này nhôm năng đấy là lục đôi khnien năng lục nữa trong cá lắm từng là khó đai lắm mẹ này này còn có họ lục phải học phải thoáng thoáng ạ vờ sờ phải ăn sờ bay khác nào tơ đấy cái đồ tham ai đấy tơ trên nhôm đi đó ngủ cái ba đầm số nhạt nhạt là khó đai nó ngã nhôm trong bang người ta ngay thì cũng cắt nào nó cài cho lục nó cắt cài cho mong là bay như thế là bay thoáng các khăn áo nâng ca cho nhôm ná chẳng bà xa nó còn miên xa là prám nhôm tâm ra xa hai thầm mấy bình nịch nâng có dốc xâm phút cả áo xe lệp nâng dốc từ chú nó bà xa nâng đòi lược chú cho môi nâng nạ miên xa là hát con miên cao tư đà đà râm này chất tới môi ấy nhôm à đà đà râm này chất tới môi đôi thằng ngày xa anh chẳng à nhôm mà bà xa hồng hên nhôm đai chỉ con đai chỉ cha nó đau ở rắm này cao tư và nằm toàn lơ cái bụng hà thai nằm toàn xua chạm dây bơm và nằm lơ kha kha còn nằm che nó ngã nhổm đòn chàng tới ở tư hái niêm của miên nó cặp prát của tăng chật chật thắt lại ạ nằm mô tận nia tất cả ban sầm rai pleem rồi cá lang tới chia cả ao tấp liêm liêm anh tại mà đòn nhôm khơi nhỉ
nhôm đa prà rốt nơi bị thi bón tè khả nà nô bà tiên nâng chân. Ai thầy chất bò dư nâng vị trẻ thla, rịch rí trẻ o cho môi nâng sạch đây là o nâng. À, rương thai vị ca o bà mát o tới dương cũng toàn kết ná nhôm. À vậy để dương kết kết nâng khả nông khả nà bê để dương thư bòn đi. Ta bà sang lúc xâm đa nhỏ vát bà bà đàm miên bà phê nâng xâm đa nhỏ mạch khá nó đàm bây giờ thư tớ xâm rạch đo bà bôn bọc nhóm nè mà đai bọc nhóm chân dương công khóa dương công khóa. À vậy để khóa sẽ cái đây là ốc bôn khổ sát để dương công bông ta bà rốt vớ nâu thay nê chân chung kỳ ná xông châu ruông bà nê lù lư khóa khá tăng chùm nói ná xông bà mà hà thái chùi bần thai bằng bình xông để muốn tiền trịp. Sa thụ sa thụ ayasma nuk thera na amnil nuk thai to chim ran chung pra nuk thai ban athati bay nung sung kia chisik day umpi tep kena nuk tiên đi nung ban lai tham tep kena nung bô prai tập tam sap tam sap bát tiên độ cấm, phải mất hà hàng sâm, rồi hàng thập bông, rồi cả phải hà nẹt cuốn là thom mà chiết, chỉ hát nói dịch đây tam nói dịch đây chấm rán tam bầm nón này sạp, rồi cả nẹt chưa là phong này cam hói từ bao, nắng tẹt khi nã. Này, đại lục miền bọc vật cả hạt đặc cam mà phải lắng sạch đã hạt hóa tiền tập và tiền nắng tẹt thế nào chẳng cứ tẹt thế nào đấy cứ chưa nư phao này cam hói từ bão ấy ban đây thả nhiệt nhôm nó cứ sạch ta chỉ nhẹ chưa này, chưa bón chưa ba chưa cam chưa phao. Nên để lục thạc cơ lạy gia nạc ca rấy, cơ lạy gia nắng, pa pa ca rấy, chạ pa pa càng. Bộ cụ là thơ nạc cam lỗ, bàn phò lỗ, thơ nạc cam lạc rắc, bàn phò lạc rắc. Chẳng cứ chưa nạc phò lạc cam hói, tựp aoi, bàn nạc thầy dương thơ bôn ní. Cứ chưa cam, chưa phò. Này, chưa tạc thơ bôn bàn, bôn thơ bá bàn bạc. Hơi chùm nay, anu bát tiến cứ mơ cầm pi anu nè anu nâng prai tự tam sắc opasakya nâng prai thà anu nâng cứ tam tối bần tuộc rốn cõi bần đói lùng đạp hay pạ nâng cứ pra chia mục môn tiền nè nâng prai mất thà aoi bán chia anu bát tiến chẳng sắp từng khi bọn ấy tiệc khả năng và tiền rùm bàn thì tiệc khả năng và tiền nắng cứ tam bụng phê nhật tư hỏi nó tiệc khả năng tiền chẳng bàn lại thành nhiệt nhôm nó bàn thừa bọn tiệc khả năng và tiền ấy cứ đầm bay ở tư nó bọn cổ sò nắng tỏ đó nè nẹ mà đai để bàn thừa mẹ đàn nạ ca lê hầm phì lộp ní tự can lộp hầm mốc nắng cứ bổn pin thừa bổn thừa của sao đó chỉ bọn bèn nụ thái ban bỏ giải bị hàng đàm bành bành chân nâng là biên át ở đây át ở ru nâng biên khlâm xa nâng này bật thoa ní cứ lầm ốm nhiệt nhôm ai sẽ đạp bán vô đấng chỗ chất nâng ban lục ai chúng thật tết cả nà nó bật tiền rút bổn tết cả nà nó bật tiền ní cả nà bờ miên nhiệt mất sạch xa là hất miệt đà bậy đà. Ở rước của nhiệt ca trong một phi sản đàn nâng ạ, đại bán là một phi lộp ni rước của thua mẹ đàn nạ ca ta hói cứ nhiệt nhôm nóng tay ta nóng khuyên bà rút thua bón trẻ cả nà nó bà tiền rô bà sà ma sàm bốt bóng trông trang sàm đai nâng nông cầm phi trẻ cả nà bị phèng cả sốt nế, cả nà bà sân chỉ nhiên nhiệt bò dương ban chai than bạn thưa mẹ đàn nạc ca tới cứ dưỡng thưa bốn trẻ cả nàng nộp tiến bàn ta dưỡng này thưa nóng cứ quọc bay miên nữ mê ta chất nâng ạ, mê ta chất nóng bàn này thật chất nóng về tổ tôn chất nâng nực nộp nâng ạ, tờ rô nẹ đại xa lạp tư nâng ạ chất nâng miên mê ta chất miên chất nâng tổ tôn miên chất nâng cứ thả nực
nâng pru nhiệt rồi bao dương thọp rùm rù nơi chỉ môi khnê nâng cư miên nơi mà nô sanh chê tà na miên ca ở lo hả lai miên ca sẵn nó chẳng cứ thua bón tè cà na nó bật tiên nó đầm bấy nhang nè bón cổ xo nó chia bởi giáo cho đó lẹ xa lạp nâng rư kì hào thập bà cô nơi rồi bón tè kế chẳng ai nâng bà cô nơi rồi bón tè kế chẳng ai nâng cư bán nơi thả dương thua bón nó chẳng lại bán bón ban cơ sở nó từ đó miệt đa từ ban từ đó bảy đa đo nhiệt từ bao dương lấy trăng chấm lại nít nhom bậc cả đàn nát mà nhom cả nát nó chọn đăng thả ta lúc mà cha đam bón để ban thôi bón tre cả nát nó có tiền đấy nhé thôi bón tre cả nát nó có tiền mà dùng một ngày nó ta ban bón ban cơ sở nó đo là sạp tài được tê này để không thôi bón nó nghe này không chấm lại thôn thiên trọp sầm bát nâng ạ khom để môn phật song tem pi vót nâng ạ bậc cô bậc ca hành chơi nhiệt nhôm put bo để sát nhiệt bậc thọ nâng đầm bay bằng châu ruộng nâng bon tè cả nà nộp tiền nâng đại ban phơi không bè cà phê ní ta bon cửa sau nâng ban tờ đo nẹt snap đại được tề bảo ban đại hạt ấy ba mình ban đại hạt ấy xong bị sạch chân đi phần tề thầy ra bộ Phật Bà Ma Ha Thay Đô Chùm Ran Phô Sa Thô Vô Hay Nhật Nhôm Chia Sa Thô Sạp Bà Rò Pro Sray Tương Lái Lào Ní Châu Mật Đó Mùi Sùm Nô Tiê Đai Ma Ha Thay Chê Tây Tật Đăng Su Chê Tây Tật Đăng Su Mật Đăng Bàn Đồng Vôn Ây Bà Kê Nà Nụ Thay Đế Nhôm Nhôm à mà hà thai chê ta ta đăng xua nụ thai nó đăng ban đồng vô này bởi kê là nụ thai đấy. Phụ nhiệt nhôm ca na bà chô đây tình đăng ta xua con kế bê khá dừng à lối bên những ban pha bà giọt màu vinh. Mẹ nế nhiệt nhôm bà chô đây kê này dây ấy thử thử ra mình xuống mưa ta kê prom ok bè trình chiến cho bìa chẳng ban chấm nánh con của lo mũi ban chấm nánh con của mồm mùi ấy cho mà hà thai à nụ thai à nè chê thật đăng xua đã đăng xua máu em đăng ban ấy đi nó nhôm nó nâng ai và nằm ấy tê mà hà thai chăm mà chăn cho chăm mà nụ thai nâng bộ sai vẫn cũng chê thật chán của lo chôm của lai na chăm sâu cho anh ấy chùi prai phong chẳng mà hà thái ban đần đần xua ẩm pí nhiệt nhôm đài chia mà cha đàm bon cùng bốn ta bồ đốt vơ bon nắng ta á bàn đó là slap đài rử tê bà sân chỉ bàn slap bà sân chỉ bàn đó ta mô bị hẹt ấy mình bàn đó ta mô bị hẹt ấy nhôm slap toàn ấy bà chẳng sầm nua nắng sầm khăn đã nhôm mày men sầm khăn đã nhôm mà cha đàm bon thế sầm khăn dương cướp cướp khnề bộ dương sơn miền nhiệt sạp đôi khnề mày nè à tham ác của miền dây miền ta miền bong bon sạp lúc ở cha ớt nhiệt nhôm tầm ao khnề nắng có sao tầm miền bong bon sạp chẳng dương trâu vô cái tê thò trăng nế vô mà kết tra đi bị cha là nam ta hẹt ấy nó bàn bà con chìa mà cha lô xùm nay nhầm bí tia khả nà nó bật tiến bàn đo nè slap nâng mình bàn đo nè slap ở lâu ní chlau xùm nua tay mà đông ông bí bà mà hà thai xua ta hẹt ấy bàn nhô mà cha đàm bon nâng vư bon tư chùn đo nè slap ta bon nâng ai xùm rách đo nè slap ban đài rử tê hai mùi tiết bà sân chỉ bàn đó một bị hạt ấy mình bàn đó ta một bị hạt ấy mà lại chọn sẽ đạp mùi nà môn nhùm chọn sẽ đạp mùi nà môn chọn sẽ đạp tầng on đấy à lâu dốt hai đài mình bàn đó sân hai đài mình bàn đó là nhùm hai đời dương vừa bấm tia khả năng nó bật tiến mình bàn đo nè xa làm à xa rai thỏa bí
Thọ tì muối sầm đá bàn đo nè rùa. Chầm nay giờ thọ tì bí bàn đo nè sàm. Sầm đá đo nè rùa. Ta nè rùa đa cổng bông ta bổ rốt phương nê bị thi bón tiệ kẻ nát nụ bật tiền năng. Tài chất là ba cột năng trẻ thla đại rư tế. Ta cột năng ai dẫn lên nơi cả lê sở cha kia. Đại trăm là khăn ông sản năng này chất ba cột năng ọ đại rư tế. Chẳng trọng chẩm nói năng sầm khăn là nhô mà ương mà cha đàm bón à. Bạn mến sầm đại anh chẳng biệt biên nhiệt nhô mấy mến hết ná. Prua bón là lấy thịa cha nhôm bị cha là nam mư cho. Cầm tha ta tham nó chê ta này dây. Khá thơ bón lọ mơ bàn tay mình lọ xì. Khá thơ bón lọ xì bàn tay mình lọ mơ. Mẹ nế nhận nhóm. Mẹ nế. Mẹ mới cả thơ một chú cho. Thế tao hình nhóm mới ọt á. Chẳng dương bị cha rả ná. Thơ bón khá lọ tờ mơ nhóm. Chọn bàn mục mốt, chọn bàn kia tử vua, chọn ở kia tử xa. Ta khuôn chôm nói thơ bọn nó, chẳng nay lôi o chở ná. O hộp mơn đồ la, o hộp liên đồ la, rồi bò sất là o là o. Mà nế, nâng là o tầm mơ hả nhô mà. Tân về o là o si. Bố ai chết khẳng khăn ông nâng về ọt chết thả cho mùi nâng bọn phong nâng. Ọt sở bài chết ọt trách ọt vừa bọn chọn bàn bọn vào vĩnh. Vì chọn ở ứng bọn mục ngọt kia tử dụa đôi ở ứng thơm à. Xâm lai anh ca thay xa lạp ổ nhóm. Tỏ cho ổn bởi thi bọn bọn nhóm tất khá thả thơm à nâng chọn bàn mục ngọt kia tử dụa. Vì đâu gì hình chê. Chân bàn dần na mà hà thay môn tư xin á chốp chốp bọn kia. Bọn chắc bạn nhôm bị cha là nà, khá tiết. Mình lo mơ bàn tay quạt lo xì. Lo mơ tay. Mình lo mơ bàn tay lo xì. Đôi khá. Quạt co, quạt bỏ bạ, quạt ca tục men, quạt khoa mô khoa. Các bạn là quạt vừa bón chật bỏ quạt bị trẻ thả. Lên nơi sẽ đây cầm nàng phót trăm là khăn ông sẽ đàn này chết. Cả lời sẽ cha kia đại trăm nơi khăn ông sản năng này chất bà quát. Khá là của quát. Lẹt đại. Của tì hò cho. Lời sâu ta lỡ mà cha thơ bồn ca ấy. Lời sâu lỡ mà cha ra. Đặc nòm thơ bồn nế bồn nông. Khá nhóm biểu ọt lôi tế. Miền ta pram bồn. Bạn là lời thơ mây tế sọc cha đà pram bồn. Nâng bài tục ta bì bồn bạc đạc bày bồn châu bồn. Bạn là bên nâng chất bà quạt trẻ thả là quạt sở bài chất. Tôi bây chỉ quạt lùi tách bàn tay quạt sở bài chất quạt trẻ chó. Bạn thơ nơi sở đây là ơ nợ khăn ông cả nạ bê nâng. Chẳng quạt lẽ nơi sở đây cầm nâng nâng việc phót cho nhầm bì. Sở nà này chất bà quạt bà thái nâng. Nhùm sở đạp tòa nế. Lẽ phót ông bì sở nà này chất ấy. Chẳng bàn bà đảm miên bà phía sở nà nhầm bì ca thơ bón. Sầm khăn lưu chất bà dương việc trẻ thả là. Chất tê bà sân nà mà hết áp bà ca nìa mẹ tẹ kẻ nà. Kà nà bà chất chất thà hai. Tẹ kẻ nà nô bà tiên mình bà có thà tạch nâng mình bàn phàl tê. Cứ trao tại bàn phàl. Bà cứ trao tại bàn phàl oi tại chất bà nhôm chất thà. Chẳng còn lẹ phò tơ bây bò nâng. Bàn bòn chở nế. Chất đàn nà. Bà nà khá o đê. Đó có bộ mà phập phập chỗ bọn hà sắp đô la mong á. Bạn là chỗ hai đầm dũa lộ mà cha ai bố đầm dũa lộ ưu tiết. Càng bần này thì chỗ bọn xe bà ta đó chỉ khí bọn sao như vậy hả. Khăn lô nâng từ tiết. Vì á rương bọn nâng từ tiết ấy nhôm khơ nhỉ. Chẳng bàn nhôm bị cha là nà. Bạn là đôi nhôm hồng hên ngày nay họ đấy. Thôi bọn nó chỉ là thật là ổn á. Bạn ổn cố ná. Bạn sẽ chân năng phương chân á. Bạn là sân khâm mà sai năng đăng à tiết á. Thầm án đi. Ây đô sổ cả lâu ổn á. Cát bởi nhôm mới chỉ là bao giờ chân năng phương. Chân màu hôi hôi ở cực ở cực ở cực.
Bạn là lâu nít thôi thì chứ nó nhô mà sao hiện chan chan đi. Cả muốn mà bê thầm mà chan là lâu lăng thầm bì bây giờ nâng ai. Xùm rò tí ai. Thì sao chan chở được môn đó nó nhũng. Chừng bàn nhôm tháng thì cô nó chơi thả biết nó hả biết. Bạn là bờ rừng chán mà nào chán nha nhôm. À biết là biết bạn là bờ rừng chán chứ là chán bàn. Chứ ngò đá mà đang mau ấy nhũng. Ê ồ ngay bờ sân bàn tiết mà đang cả lâu vô tờ nát đi. Đồ bọn mà hà thai cừu đi nhôm ai. Nật na. Chán sâu bàn. À biết bình thật luôn. À chùm ngư muối cho chùm ngư muối nó khơi thong diêm bao bao nhung cầm thà lối á. Ba mươi sáu tháng năm hay nhôm à. Miền tháng năm pi mau mà đo mà mau mà đo chạy mau chan nắng. Cho màn thà họ ngay nó hùa được xa tháng năm đấy. Chừng na ấy bởi kênh po mà hà thai ban mà rồi mà phơi vậy đâu. Ê cung chìa một lúc đó thì chia. Xâm ra miền nhôm bột bò sát ban phơ bon. Ô riêng ní mà hà thai ai bạch sắc tê. Từ đó con của mông ná của kìm vô đây. Nụ thai này còn là việc bập bập tích nè. Còn là cái khởi cái pinh chất sắc đâu cả. Bơ. Cái đôi mà hà thai nhô mơ mơ. Chẳng kiểu hôn là miết mò mò mà nó nhôm lắm. Ôi xong cái mà tô. Bà áp tới cho. Chẳng thư bọn vỉa sài từ lưu chết chùm búa bực cúl đài chỉ nẹ sạp nâng phong chùm búa nẹ miên chỉ vất ở rùa nơi nâng phong. Chẳng nhôm nẹ miên chỉ vất ở rùa nơi đại dương trâu ai bà bật thư ổ tư cửa sáu chùn tơ mần bàn đòl. Nâng chùm lọc nâng sầm khán á chùm sầm rạp nẹ sạp phong sầm rạp nẹ miên chỉ vất ở rùa nơi phong. Nẹ miên chỉ vất ở rô nơi. Tì mối nhôm trao tầm miên xót xâm rạp tì băng khổ lồn ảnh. Nhôm xâm rạp toàn ấy. Tì mối nhôm trao tầm miên xót xâm rạp tì băng khổ lồn ảnh nhôm à. Đàm bay ở tư chung đoàn nẹ xa làm. Còn là xa lắng xong mà tha xa lạp mà chứ ba xa lạp. Và xa lạp bay ở chứ ba xa lạp bay á. Mình xa lạp bạc môi ấy à. Nâng dây khá nè hai. Rú ở tì hò. Nó ở tì hò á nhóm. Nhóm ta đá vọt cọc nol. Xếp ta khơi ta lê bà tì trai mà khang xa nu xa. Chẳng nhóm chẳng chlóng bì vọt cọc nol tơ trai mà khang. Mẹ nế. Ta thư vừa dàm mách đầm bà đá trai mà khang. Bơ trâu rô tục chi. Đó miên tục chí, hai miên là bác tươi tạ đó trai mà khang. Giang nà mấy nhôm là miên chỉ vật rùa nấu trâu ở tư phó chung đó nè sạp đôi khí niệm chẳng. Chẳng nhôm trâu tì băng khá luôn anh sân. Bờ nhôm trâu tì băng sẽ cái đây là ốp bọn khổ xó xâm rạp đã khá nông sản này chất bao nhôm ở bàn chân sân. Rùm chú mua nâng xó tì băng bao nhôm. Nhôm chạp đà mà. Rồi hốt đa bà cóp cho mỗi nàng ăn thằng bấy nơi tiệm kẻ nát nộp bà tiên. Bần toàn lực là lực trăm tái. Chùm nách để nhôm trâu ở tư. Bờ trâu thua giảm mạch. Bố xâm khăn á. Bố nhôm mà cha đàm bọn khá ọt ế. Xâm khăn á bê để nhôm trâu thua cách. Vê ở tư chung đo nè sạp năng à. Bố nhôm khá. Mà cha làm bọn khá lộ cha hai buôn đọc mặt ấy đã mê cổ một xây màu đấy. Mẹ này. Cha đám ở tứ tất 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 cha chả thư cách là cha. Cha chả thư nhiệt nhu mà cha đám bọn bọn đá chả tâu á. Mà là hướng bàn đó mà bàn đó là hướng xâm khăn bọn nhu mà cha đám bọn mẹ này. Xâm mai bria. Miên là cha ấy. Ở tế. Đội niêng vì xa khai nhôm khơi nhé thơ bọn này là thật than ở tư thật khu này nâng. Xâm rạch đoàn nè xa lạp nhà tiên chỉ môi nè miền xa nâng. Bạn bởi dương ở lâu
Lầm mồm ăn ấy ăn từ lừa chá không chơi đi ăn rồi không lừa là om mà cha nó ngay hay là om mà cha nó thôi mấy bậc kia bậc cô lao ấy trẻ tròn đâu và là riêng ban đo mình là cha nó mưa khơi như ná ta bậc quân quạt slam đang bậc quân quạt cả nó na phong năng còn quạt slam đang cả nó na phong năng mẹ nế chẳng chơi ta đắc nằm ta hưởng cách ban ba sầm khán hưởng nhu mà cha đam bon năng mau quy cơ rúp nà ma sạc ca bụt tử côn thoa mà côn xoan của côn tơ sở ma tiên sâu vi đắc nôm chủ môi lỗ mà cha rà hốt lang bà kênh lục ai tơ hát tơ ba tơ pi hát mua chẳng am tơ lang bà kênh lục tơ chật vì chết đá thai vi sở ba chất ảnh nhâm đạ lục tơ vi bàn bòn chả nà nó nhôm nó sầm khán nà ơn thơ bòn ảnh nhâm đạ lục nó ngay nhôm mà thơ bòn mục chú ấy bà giang bạn là xóm che xóm phải đam che đây ở hướng là nhâm đạ lục á à nhâm pi na có nhâm cho bạn bảo hướng pi lang bậc kinh lục ở tham xóm bận bát công nhồi nhâm bà nhâm chấp mò để chết sẵn vô lẽ phu ở tham khai cái lục phong ở bậc kinh đôi ngày nay lịch sử đã chăn nặng phượng mau ấy sự ta chan pon của bơ ấy mưa tơ lăng tơ lú lú sẽ bay nhô mà né lấy cái chộp mót sự ta chả lo lăng bậc kiên lục tao chè nhâm đã lục lục chè xuống mà chán nhôm sọc sờ ba vậy sẽ bay nhôm nén sọc sờ ba đi con à cái chộp sờ lăng thì lẹ cái pe cho chăn nặng phượng á ui chừng ngày nhen à chừng ọt đấy na sống bận ba là pe nó có mà nhâm đã lục ấy à nhâm đã pe na bàn nâng nhôm trâu sờ bài chất ở đây chơi trai o chơi thà cái đông cả nã pe nâng sầm khan lơ nhôm nè slam đào môi tiết trăng để tha lư nè để slam đài mình bàn đào mà hà thai lục xúa nè slam để dương thư bón cầu sát đào tư chun tơ mình đào con thàm ban bị chia bị khang đam cla hai tì muối và dưng thưa cam thun thưa là đặc non ạ và trái mà han ở rùa của cam lấy từ tua phan này cam là bao quát thun thưa chân mà ăn ai từ tua bón của sao bị con trao từ chùa nâng bàn tê bà sân chỉ bán từ ca chỉ tê và đa từ ca chỉ mình nấu con mình ái bàn đôi kia của tê và đa cái miếng sao là hà tấp sầm bát tấp mình nô kiểm miến kêu pra bảo kê hai đại phải chạy buôn nó còn mình ai cho tư cơ sa phò bón chùn bán đồi kia nó cứ mình đào môi tiên nhiệt ba dương phlọt sạch tế bán tạc cát được nóng bê tạ bậc cùl á nhóm thế mà phải chạy đáy môn nâng mênh bà rạ tiết tô phải chi vị tập prét này chia mặt tân là hệ cả prét ấy chế đá mô nâng bộ bộ phùm này prét ách mô tử tú bôn cổ xa lầm bí cầu cháu xoa mấy bà đây bộ bốn là tư ai nâng ban đạp toàn ở toàn nó chẳng bạc mưa tham tiết đâu nực khănong cầm pi vừa miên à vật thâu, bảy ta vật thâu nực khănong bảy đọ hà chiêng, đôi chè hà phải am hà và muối và ăn cua ấy, và trong những bài mưa thì nó vừa pi vừa lia khay vừa bọ bò nó chè chui máu, thì lục tê sna nghĩa tơ nâng tiếc và chè câu pu đai nó ngã nhổm, và trong hai đại thưa tia khả na nó bật tiếng làm bay oi sầm rách đòn nè slam lô tràn thì dương bà góp đòi thọ bày rư bà góp đòi ọn bày tìm mối tia kẻ nai dạ xam bà tìa dạ đò prôm đòi tia kẻ nai dạ bà côl cứ dương thư bón chở mối nắng bà cô đai chỉ nẹ miền sầl hay bà cô nạc là miền sầl lục dây lục ta có sao ta chỉ nẹ miền sầl nè mộc nhôm nhôm mới sật sầl pram nhôm sật sầl bầm bấy à ai thưa bàn đôi khnía bàn tay bè đầm miên bộc phía bà ăn sầm đai thá sang khô lô kê sô kê tăng viết và bà bị trang mà hà bà lăng
Prea sang ni cư chia sài bắn đo phá xa rà bó tì dù. Nhôm sài bó tòa nế. Prea sang nâng cư chia sài bắn đo bó tì dù. Đại nhôm ách đàm phút bón nế bàn xâm rách đo nè sạp nâng lươn nà. Xâm rách đo nè sạp nâng lươn nà. Áo tử dương trẻ thà nè khăn ca thư bón chủ môi nâng phá sáng chủ môi nè miền sân. Bạn là dương khá bạc can rực bạc can vần nạ bạc can ấy đáy nhôm chưa đấy. Còn là khơi lô khom mà tích chạp đam chạp tu cũng hò lô. Khơi lô cũng chên tích tao chạp đam á. Để nhôm khá chân thư bọn ấy. Bạn lô nên nên mà em sao sợ bài chất ấy. Và bạn khủ chữ hết mà đó ai sợ bài chất người ta. Bạn là đang thật khủ chữ hết mà nó ngọt lô chớ nó đang hết nó ngay. À là mềm ấy nhôm mềm này. Thầm ai chưa chưa nhiệt nhôm chẳng. Nhiệt nhôm của thư bọn khá thầm ai chưa. Bật tha khởi lục phôn, lục phôn khăn khôm. Phôn xa mà nê phôn một khâu thoa mà đa máu mà sơ bởi má nê. Bật tha khởi lục hủ cha đại ca vuốt máu khủ sốt chơi sốt đám. Mơ à tung thả đạp bì mơn mơ thầy khởi lục mát là hiện đạp bì mơn bạch. Thầy lang đạp bầy buồn mơn nè nhôm khơi nhỉ. Chẳng ở thế thư bọn chủ môi nạ miền xá. Cứ xâm khăn chủ môi nâng bè xong. Chất bà dương bà đàn ả râm. Thế mỗi cư chủ môi bà xong. Xong là khăn nông bè vì nấy. Nâng xong là khăn nông bè thò mà rôn. Xâm ra đá. Bè ả rà hôn ở bàn xâm rạch thôi. Nó nhô mộ. Bà cô tiang bầm bay bố. Sao ta bà tà mẹ. Sao ta bà tà phá xa kà tia kê mẹ mẹ. Xa kà tia kê mẹ phá ả rà hát tà mẹ. Nâng ả rà hát tà phá. Đó sang là khăn nông bè thò mà rôn. Xong đau rồi sang khăn nông bè bình đấy. Cứ miên xa mát tay sang là chết đàm. Nhôm khơi nhỉ. Bạn này dưỡng bà đau rà râm. Tại mỗi cư chùm bùa sang. Công lùm yên. Công là cơ đường thư bôn chùm môi lục. Nên tớ ban bôn tràn chùm môi lục. Đúng ban bôn tràn. Thư bôn chùm môi lục. Còn nạ thông đông tớ việc ban an để sang nâng tràn mềm tê. Rường thư bôn ban an để sang. Tách ban an để sang tràn. Vì sài tớ lưu chật bao nhiêu người ta. Nói nhôm nó. Vì sài tớ lưu chật bao nhiêu người ta. Đôi nhôm nó pin đi chăng khơi nhỉ. Mơ riệp chòm đà hai ở lấy nhỉ. Nên chỉ át la chăng khơi nhỉ. Chỉ đẹp thả lại cái phâm phâm cho mưa ta để côn chóp ăn ta ê vắng lực chương pin cho mà bà kê này đó. Phâm. Chẳng việc sẵn khăn là dương chỉ đẹp thả lại tìm mưa cái dương thua bón cho mưa bà xong. Đào tì bí. Tìa giả ca năng ở tư xây nè. Tìa vô đai chỉ nhiết. Đai chỉ xòa mây, đai chỉ câu, đai chỉ cha nóng trâu thua. Cách ăn này tìa kẻ năng nó bà tiên nó ở tư phò chùn. Cái đầy trâu thư miên ai khá. Mà phải hạp môn ấy mình. Chân là cách. Cách sẵn xóm này bọn. Cách sẵn xóm bọn ai khá. Lô mà chá đặc nôm sẵn ma tiên sẵn. Đặc nôm sẵn ma. Đặc nôm là ma sẵn ká. Bụt tử côn thoa mà côn xoan cử côn. Rà hốt đoàn nhôm bàn côi sẵn là phở thoa tê sẵn là bọn ấy. Sát tập bọn, chẳng nhôm trâu miên cây sẵn xóm bọn thẳng ọt năng. Rồi hốt đòi miên kia rồi vẹt chẳng bố bà sang miên ạ bà cha dân nè. Rồi hốt đòi miên ca tử tua bà đê xoan tha ra chẳng bố bà nhiêu tôi thúm. À năng coi chiếc bọn, dương sẵn xóm thẳng ọt năng khăn ông cả nạp bê để dương cầm bông tái bà rộp thơ năng. Bà nạ khăn ông cả nạp bê là lâu ní xóm mà chia sẵn xóm bì bà nhiêu kia tử dùa phong. Tại sao ta mà chạy đàm bôn này nè, lại ta đồ vô sạch đàm bà thô anh chăng tâu. Mà bàn ta đất đo là rương ca ta tua bà đệ xoan tha ra chấm bộ bà nhiêu ấy tì. Giang na ấy xong cầm á ăn sạp bôn chất bố nhiệt nhôm bà nhiêu khá ọt tì. Đà mà châu ruộm bôn mà châu ruộm bôn mơ ta mà chạy đàm bôn là lại ta vô bà nhiêu chấm vô là. Chấm môi lô cả nếp mình bàn ta tua bà đệ xoan tha ra cốt khá khát ăn chất ấy. Nhôm chưa ấy. Khá ơn chân. Chân bàn xong phát đám tự nhiệt nhôm nhiều. Còn ạ ơn sắp bốn chân ấy. Ồ mà chắc đám bón ở lại ta. Rồi vô là nhâm rốt xa này đã lô gửi nâng. Chân đà là vô là nhâm chọp ta quạt tao ai. Chân cư xâm khán cây tí bí. Dương đai chỉ con đai chỉ cháu. Trâu xâm xâm nữ bón đầm bấy. Ở tư chun. Mùi tiết cửa tư sẽ cách cây để trâu ở tư.
Còn là cách để trao ở tư này sai bây giờ mình chơi là ôm mà cha có đặc nò mà nhôm hai bàn ấy về rồi có dân trao miền ca tây dịch tiên rồi có miền thoát miền ấy thở bởi kênh và sang ngày sai nó dân bởi kênh tới trăm trao tam hạt tạm ba tam mây tơ bà ở vị trao ăn này tiệm khả năng nó bởi tiên bà nà thọ nó sẽ là xâm đai nhật nhọp ấy bàn xâm đai nhật tiết ấy vô khai giờ thì chạm bỏ vị sụ tới tròn thọ khả nhật nhóm bà đào mùi tiết bê tà năng át tà náo át mô tiệm niên nè nhô mà nè đại slap mơc ạ mô tình ní nợ bón cầu son đi đòi khuôn ảnh bở chân nhiệt bò dương đại slap tớ mơc ạ mô tình ní nợ bón cầu son đi đòi khuôn ảnh ạ miên tì phân tử lưu bồ cô na mùi mơc ạ mô tình ní tớ tu dược bón chùm nô dương tê nhôm slap tô ăn ế đội nhôm phung thư bọn chăng men nhôm thư bọn ở tì ní bọn ní hốt tà đá con trai nở bà tìa con trai thư bọn ở tì ní bọn năng hốt tà đá miệt đa bể đa nở bà tìa năng ọ tê bọn nẻ nà thư nẻ năng ban bạp nẻ nà thư cư nẻ nụ tử tù nhôm khơ nhế chăng ban bè đồ miên bà phía bà ăn xâm nai trăng xâm khăn nạ bê tà năng át tà náo át nà mô tiệ nê nẻ năng xóa mây bò dương bò bôn bò dương nhiệt đại chỉ con chỉ cha bò dương xóa tới trâu mộc ác nà mô tình nế nơ bòn cổ xa nâng đài khuôn anh chẳng bàn toàn là dương miên chỉ vất ở rô nơ dương hiến trẻ thla dương hiến xa bài chất dương hiến ác nà mô tình nế hai á ná nhốm trẻ ác nà mô tình nế ấy trẻ nó mà lâu tì hòn thấy cho ác nà mô tình nế ạ nà mô tà nê lôi chạy kia bởi hiền nào đá ạ nà mô tà nê ô chà là đây ta mà hạ thầy chà là đó ọt xa thù kê chẳng dừng riêng ạ nà mô tà nê hay ạ nà mô tà nê dược bón ạ nà mô tà nê dược sẽ cái đây là ô men ạ nà mô tà nê bón ai kì ngô bê nha mình ăn một mô tình yêu khuyên cái đó nó sẽ đầy tốt ai nâng từ ơ ăn một mô tình yêu xa thu bình ngô bình chả lá đó nâng nâng ngọt đi chẳng bàn dưỡng riêng ăn một mô tình yêu chả thả lạc nóng chết đà bê nhôm xa lạp tớ chạp đà mà lộ mà cha bà cô bà ca tâu nè lộ dê ở ba sẽ ca dâm sợ ốt prom tình nhiên ta ca tiang prom pi sẵn đà nè lâu xong đuông vì nhiên là khăn rồi bà lộ dê ta ca ti cả lai na cả lai na bê ni xong mô bà đa sạch thang là khăn ông ruông bôn đàm bay ruông chăm á nà mô tình yêu chơi đà thang nè bôn của xa lòng pi con treo đai chỉ nhiên đai chỉ đây đai chỉ nên nâng ổ tư của xa phà bôn chùn tâu ấy nhôm khơ nhé đà bê nâng chạp đà mà dương tì băng tự đoàn ở bộ phụ tì và đá dương tì băng tự lỡ đại chỉ nẹ miền bòn năng chẳng bàn bà đầm miền bộ phía bà ăn xâm nay như tá nhôm có lọc bọt vừa hai đại nà này mối quả bay bà rốt nâu tì và đá chìa môn săn chẳng dương tì băng đoàn ở bộ phụ tì và đá năng nhôm đàm bay ở nóm nơi vì nhiên là khán miệt đá phè rì dìa bà dưới mô tổ tố nơi bòn cổ xà năng chẳng quạt màu á, bà này dừng mơ một khơi mạch đắng nó nhôm nó bà mơ một khơi đầu khơi nó bà mơ khơi là ma thọt bà học về sơ bộ cả lâu nó bà này xua ta an ấy ọt an ấy tê an cùng pi an cùng pi bày đó bà bày mơn buồn bón bà thoa mà khăn men an ấy chết tại tha chết tại này dây chết tại pool mua bậc cách pool tại đây ca năng men té bằng sầm đai như chân ngay đá nhôm và bằng mình sầm đai nhà tham ăn miên thoi nát dùng một sầm đai chạy chun nhôm sáp mà hà thai đôi khi anh chân ba bằng mình sầm đai mà miên cầm pi bay đạp bằng bay men buôn pon và thoi mà khát mà hà thai bàn thoi nát dùng một xúa bàn thoi nát dùng một sầm đai chạy chun nhôm sáp men ấy là ôm mà cha ớt bà chân sầm đai nắng sầm đai an cầm pi đấy men an ấy an miệt thôm an hụt xa nắng đấy ý hụt xa từ xa luôn ai tay chắc
Chẳng cứ sầm khán chấm nói tì bay nhiệt bà dương có một ạ nằm một tình yêu đòi khu nãy bà dương bà rộp thư ai trở bà cọp đáy ơn thẳng bay ní nâng bàn sầm rách đòi nè sạp rù rôn toàn chết. Đầu chía mà sầm đáy bà chạy bà khang đàm chân. Tức đại thật lẹ cho bà lưu tì bùa tà can tì tùm niếp đòi lươn. Bọn tia khả năng nó bà tiến nâng chân nhô mà. Chẳng bà này cho, ông cha đàm bọn nó chè rộp cho rộp lăng. Chẳng lúc nó gọi chè ta rô thoi lên khơi. Chè ta plech mục plech krawi đấy nó nhộm. Bà hơi chẳng nhộm của nó xong cho rùm bỏ sài. Cảm từ phào chùn đeo đo nẹ sạp nâng mình đo nẹ sạp bà này cho. Lũ lơ khoa khá trình na xong bà mà hạ thái chùa bần thai mầm bênh xong để môn tiền trịp. Sa thu phụ bây là Hà Nội Thái. Chẳng Hà Nội Thái bàn bộ sài à tha thử bài. Có khơi tha phí ru nâng ông bì ca đại diệt dung thuộc bốn. Tiếp khả nà nộp tiên cùng rộp rộng bì thức ngay khả nộp ngay ni. Nâng cư Hà Nội Thái lúc bàn bò rì dài hầu hai nấy vì ru hay có về và liền nó vào căn ta khát chất từ đó nâng tì bình chọc nâng đá ru thà thơ tờ ní nâng cư chuốn ban từ đó nẹ sạp khá chuốn có một ban từ đó nẹ sạp khá nâng đại diện nhung thơ vốn tẹp khả nào nó có tiền nâng chuốn cá có ban xâm ra chật hoa từ đó nẹ sạp. Chuồn cá có mình bán xâm rạch phó tạo đó nè sạp. Nâng chẳng bật sân chỉ bán xâm rạch phó tạo nè sạp. Nóng to tạo nhiệt nhôm nè thơ nóng cư cọc cọp tạo đòi ong thằng bay. Nâng ong thằng bay cư tia dự ca năng bật tư xê nè. Tẹp khả nai dạ xăm bật tia dạ át tà nò nè mô tà nè nè ní. Cứ to bà khóc ta đói ông thằng bay nắng tớ bán xâm rắc thoa ta đó. Nè, nhiệt bò dưới lại bán chạy than. Nè, bê tự chân là chỉ nhiệt nắng ạ. Chẳng cứ đôi bè nụ thái lục bàn bỏ xài một bánh bánh chẳng thà. Bọn tẹp cả nà nụ có tiền đấy cứ xâm khắn. Miền pi, tì muối cứ nẹ ruốc, tì pi cứ nẹ sạp. Bạn này thà nẹ ruốc nắng cứ tì muối dương thơ bón chỉ muối nắng bà xong. Bà đặc kìa kẹ phì khẩu xong. Rứ có nhiệt nhôm nè ra xa nè chở xơ. Nè ra xa bà xa ta xa lạc đầy. Hay tì pì nú. Cứ dương thơ bôn chở môi bà xong hói. Đó là dương ở tư. Nè. Đó là dương nức. Nè tèng nô nhiệt tây năng. Hòn tổ sắp kẻ ta. Hòn tổ nhiệt tổ gió. Tiền ní chô xâm rạch tổ gió. Đó nhiệt tình lai rồi bọc nhôm. Nâng ạ, chú mua nhu ba sĩ ca. Dâm sở ốt để trời chỉ phẹt để dìa. Trời chỉ mệt đa, trời chỉ mặt đai bằng cát mặt đai khám mê. Trời chỉ đôn. Nâng xông chưa nhạc nằm mô tình yêu bón để con chắc bàn thơ tự hào. Hay mùi tiết tỏ tài nhiệt nhu mà sạp nâng. Một tình tấn ạ nằm mô tình yêu. Bố bóng xâm đai nực nông cầm pi. Để rau cất tờ sốt bóng xâm đai thà. Nhiệt tình lấy một hói can ở phụ bài tình lấy một hói can tiết là nhiệt đòi kịch hát chụp tiết là bọc luôn. Rồi mình cho nơi chất khang cao dùng trang tiết tình lấy khá. Nếu phụ bài chỉ bút một phụ bài chỉ bây tình lấy khá. Chất việc trong tình lấy khá. Chẳng cứ nhiệt nóng cứ chôn cá chăm ăn ở mô tình lý. Bạn ta nhiệt nhôm nè thua nóng ọt ọt ở tư bọn áo ấy. Ọt nấc ọt ở lực. Chẳng bọn nóng ọt bàn đỏ thế. Nè, chúng cá nhóm thuộc bọn nóng ọt mà cái cô kinh tới chùm nay thôn thiên trọc xâm bát ọt chán. Phần tái dương ọt nực, ọt ở tư bọn đo nẹ sạp. Chẳng cứ bọn nóng ọt bàn đo tới nhũng. Xâm khánh cứ tì mũi dương thuộc bọn chỉ mũi bọt sọng. Nè, đôi bọn nụ thai lục lực làng mạnh mạnh chẳng á. Bọt sọng cứ dự sài bọn. Hay lục priếp thiệp thả, bọt sọng nóng đô chỉ tì tuôl. Hôm qua này là bọt sọng nóng đô chỉ tì tuôl. Hãy ai tiên là bao nhiệt nhóm, priêm bay đối chỉ tực. Hãy nẹ đại sạp tới nhiệt là bao nhiêu nóng, priêm bay đối chỉ tì tiệp.
chẳng thò mặt át tức về hô vì tì túa và tất cán tì tùm niệm chẳng bàn này thật và sống cái chìa tì túa tiên là diệt dông thơ khăn ông bè ca phê ní bìa bay đối chìa tực nâng ạ thò mặt át tức về hô vì lơ tì túa lắm và tất cán tì tiếp nhũ nâng ạ bàn này thật dương thơ bôn chìa môi và sống chẳng ở tư bôn của sống lắm đo nẹ sát đo nhiệt và bò dương nế đo miệt đa bảy đa đo phẹ để gì để bàn chạy than tất cán lục hẳng mục cặp bàn tay nhiệt nhôm khá đôi chỉ bỏ một nụ thai lục bàn lược hao nâng ạ dương thua bọn nâng dương nức luôn ai nếu cùng dương tha cha mà cha ở tư ao cha mà cha nâng nức ao dương nâng nức luôn ai như nhũng trường ca lục ở cha nó có ớt chăm chứ mua nhiệt dương ớt tê nếu ớt chăm ớt tê dương nức luôn ai tư nế nâng ạ thua bọn ở tư nâng phrom tàng chun chùm cua nâng miệt đa nếu mua ba sạc ca dâm sở ốt phrom tình nhiệt đa ca tên phần phi sẵn đan như không xong xa rồi vọt tên phần bào mán chơi mọc tà tuôn ạ nà mô tà mía nơi bôn của sao để nhóm bán rộng bình thừa ảo chẳng bôn của sao nó rộng bế xâm rách tôi chìa bởi giáo tà đó nẹ xa lạp hay bởi nhiệt nhộp nâng thừa bôn mình bàn mọc cổ rút mình bàn mọc áp bạch cha dạy nạ thoa mình bàn mọc cổ rút nà mạc sạc ca xa ma tiên sơ mình bàn mọc sạp bà xong chùm ràn bà rách mình bàn sạp bà thoa mình bàn mọc vê chân hàn bà kinh bà xong bê thai sai mình bàn mọc ạ nà mô tình yêu tế bọn cổ xo nóng vì bàn tích nâng ạ vì tôi chỉ hay là tiên á tiên vì tiếp tiên vì bàn tích bàn phao tích chẳng bọn nó cứ xâm khán dương thưa nó đòi cổ rụp nâng ạ chùm nay thôn thiên trọp xâm bàn nó ngọt tràn ná nâng ạ chẳng bàn thà lục thà miền nhiệt nhôm bột bò để sát đã chỉ nhiệt và thô nâng bàn châu rùm nâng ạ châu rùm nâng ạ nà mô tình yêu nế nhiều nâng ạ nâng đại lục hà tập nhiều phần lư nhiều phần lịch nhiều chuối nhiều tròn nâng việt buôn nhiều nâng ạ nâng nhiều phần lư nhiều phần lịch nhiều chuối nhiều tròn tại mang bàn bò để dài nhiều tầng buôn nâng tất cả nhóm nâng đội toàn là nụ thai bàn được chăng ấy nhóm cùng phân lư nhóm cha ớt bị nè lục ở cha nó chôn cá lùi bon nhóm ạ lùi bon nhóm nè và tập thà cha nó lùi được đấy lùi bon nè hai đứa tập mà thà lùi bon chôn cá lục ở cha quạt mền tơ nực nỉ ná quạt nhưng mà mới tập thì chứ quạt sâu đã lục thì chóp sâu đã vậy vậy hào được sâu sạp bèn sầm bèn cái lén bèn cô từng lai từng cuốn châu miền đỏ đỏ nhóm mền miền đỏ nhiều mà này miền đỏ quạt ở cha ở đây nâng nè bây giờ đó còn nâng này nhé chào mừng tiếp tiếp quạt sâu đã hào được sạp hơi nhiều mới cho ta lấy speed cái bộ đa cho ta là nó cha ở trong lùi bồn nọ nâng bây giờ hả hào được sạp bèn sầm bèn cái lén miền cô từng lại từng cuốn châu miền đọc nhộm miền miền đòi nhôm này nát miền đòi nhôm chợ đó nè hỏi nhôm ăn mà sốt đó thay sai tiếp chợ đó từ châu bòn tiền đó nhôm á lùi tiền ạ thì phò tiền để dùng nhôm nắng bàn vừa hỏi bà cô nói xong sạch trà một từ phò lì ná chuôn miền đá bị đạc nhôm miền đá bị đạc nhôm chợ đó miền miền đá bị đạc nhôm rồi nát hơi ọt màu giờ bón còn lùi chẳng tham máu của rốt nó sầm khán á ở nhôm nhôm to là bằng yên cồn chạy chôn cá mấy mấy nó ọt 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 vô lắm ạt má từ mới miền hương mùi lúc tự bón te nhôm nhôm mùi nắng à nhôm nó chỉ được chỉ điền nhôm đấy nắng nè nhôm mùi nắng á quật phở cấu là tự muốn luộc luộc chan hơi luộc luộc nơi khổm te đòi chẳng ai cồn sấy vì ọt đắng vì nơi mấy nhá nhôm nhiều tầm môn là bong là bong mai cả na ơi môn là bong khục ăn tớ sẽ cột lược te hay cái này bọt đắng á nhóm đắng tầm môn lục tầm mấy hay phở cái này vào nơi mấy nhá chẳng chuẩn cá mấy mấy nhưng mà đắng á nhóm yêu của bạn chẳng á tớ nhóm đang thể hiện yên thế là lâu bật thó chọc thầm lắng á nhóm chọc thầm lắng chứ nâng ơi để có ăn mà đụng thái thảo mà chắc ăn bốn phong đồ cứ thở hộp cho hộp lắng như mẹ cứ thở hộp cho hộp lắng hay lục nó trong tam tầm mưa hộp nó trong vườn một cái nữa cho nó tam mưa mà vậy nên là tầm lạnh là khó bạn mà hà thà nụ thà thì ngon nên là hộp dùng kịch cù lốt á thế thở quá kịch cù lốt chẳng được bạn bỏ nó nhúng hay à, nụ thái lục thà mấy thà thằng cùng khơi thằng gì mà thông nó lối ọt đi đi nó tham phê tới nhũng tìm mùi lục ôn vô đằng trang sao mấy cái lục thà chẳng
lúc nào cũng khơi thằng gì mà tham thông mà là lối tham pết lúc tha chân đám sao mạnh lúc mà nó tha chân kia đó tham pết ra mà là hồ đá nhổ thường mấy nhá từ pết pết tham biến rô hay đó mà lúc lúc tham biến cám thường mấy à nó vừa tam sai chứ nó nhổ lúc bị cho bắt thua rồi nhổ biến khẽ là cái ô lấy bộ bò về trong được chưa cái ô chưa kết đo nhổ mất nó nhổ ở nhổ màn hốt làm sao kết luộc màn hay luôn cái đặc kết thì chẳng là nhôm được ban đâu vừa cha cha hai ban hộp ở xuống tới chứ nè phải ban phải chuẩn về hay đôi nhôm hòm á ngày muốn lục phong chỉ do ăn táo tập piang mà chua mà nạp đặt lục phong chỉ do ăn táo po thì dễ nhôm nó lọp tập pia hay thà xuống là nhôm phải mót hay phong lục phong chỉ do ăn táo nó tập can nào mà chỉ cào mót đặt lọp lục phong chỉ do ăn táo hay hay chẳng ấy mới nhảy một lúc chẳng ấy vì hay lúc nó sâu nó bay như cái kia hay nhôm nó cứ tập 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 bèn bay chú là bắt cho bắt thoát đi sna bắt năng ấy nhôm đấy như này chẳng có sầm khăn tay thầy tu bị sầm nặng nhiệt nhôm nó có quân cha cướp bỏ ăn năng bờ lực luôn loại bậc ca đã năng muối có sầm chia sai hay bắt thoát đi sna được bàn sầm lại một phần đây lâu ấy lúc sốt thò một bát cái mà cái nhóm sốt bát đại đại ở thế thì còn một bát đó nè nè là lâu muốn mình thích đấy là ngày sốt nè chẳng có chọc thò từ snap vào đắng nữa nè chẳng có thò từ snap để bàn sầm lại một phần đấy có xong là bom tam ca và liền mình chọc phần tai mình phải chọc thò từ snap có xong và mai và mối còn có nhiều điều say cà phê thò mặt tiền là mình sẽ tiền và từ chun chấm pua nhôm ba sợi ca dâm sợi út nâng đời cài chụp lót sợi tệ đặc ca ti cùng riệp sma đòi bạc ca đạn nam mũi cơ sông bồn cơ sòn đi chui giật nhôm bom bay đồ nhiên đặc hàn nhôm ba sợi ca nâng ở ban đặc ca không sập tệ phục ti được sòng cua đôi chạm đục tô hai bờ ban ca ti được quân cua hai cùng phơi nhiệt cày po sập sa đặc ca tạ đạo isra thiên nhiệt thập đại sa mai tiên bát thiên đàm bồn nhiệt nhôm bột bò đại sát đằng o Amen, bạch chôn amen, dụ dân dụ, rộp rơi bạch bạch sạp, thân áp bồn áng sạp mạch ná, xong bạch bạch sạp rạch đô, xì kết đây bùm nón, bòm bạch ná, xong ạ nà mô tân đi. Ayang sang khe pê nà samatha, thua tê sná, sân nà mô tê chọp bạch sinh khai, bạch khlây, bạch nè ái, e vang.